Burlo, ingsam riri lam pakardutlo, non nangkar. Lake Assam angkang nang Good morning, pini adap abirta along chethan damji ala aphuthak abangke damphilo nang. PGR, VGR. PGR, VGR mantusi eviction po. Kheroni mate Phelangpi tovar krong phli along mantusi eviction po. Laso aphuthak karur-ur lapen me-ade pamepchok. Lason thakthaksi CM komantusi laso a-eviction ji ahukum ipiji. Jongsi ne eviction sedette nephan nang-ap-abo puta alangli chechak laso alam ke phek-i pamandet, longle sangti pamandet. To tangte litsong akehai kipu alamthe thihek pen nanglitum arju pon-ik tha. Urlo, ingsam riri lam pakardutlo, non nangkar-ur aphi abangke chunite chundet nangpo, ta chunche pulote kesunglo. Halaso angdeng nanglirok pusi sang na sanglo lapen la PGR VGR alam ta kesang nangji alam ta la ta sangno. Longle phelang dak don ko-ansi longle phelang alam kikdum sangno. Dak Karbi Anglong dak Ronghang arong along Chulom heta atumi heta lam nangle dak ta Karbi atum alongle bang parok atum kacheraipi, Karbi aphan ta longle ajoine pen bang throksi aphan ta ka parok Karbi aphan kethat kapathi adim hadak ta non ajok. Lasi nanglitum litsong alam arjulonglo, litsong kaningje kopilo, litsong kaningje ahokpet. Ante dojoi po ma ilitum. Chesong ta chesong naklo, klem ta klem naklo. PGR, VGR aphan dode sangsi pen chesong naklo. Seta non laso alam abangke personality attack nangmanrong. Ilitum rat atum mathadam tha, kopilo mathadamji. Chesong naklo, ilitum klem naklo. Chejeng naklo. Isi angtong chepathe ta chepathe naklo. Karur-ur me-ade lang nangchorthiplo nonke. Nanglitum rat atum matha pon deno. Mesen ma pu-i heno dak ma chesong nanglang ma pu-i chesong nanglang ma pu dojoi ke henolo. Ilitum ma anvansi bang nangkithi chimuning si ta pipe lilo na longle ta bang cherai laplo. Lason thakthaksi damphilo nang angdeng hini along. CM ke lam kaningje dak ta hiring tangrak penap amak klemphi nang pu. Arnam teplong nang dak kachechak ta klemphi nang pu anta non ta klemkle lang ku tovar yo non atum gari pon-e jat pon-e kesun ta chetong nang dak dolang. To tangte alang alam le arju phino. Kangnam Timung arong, tu sa thek pura, ladak kilometer pho dolang pu, ladak klemdet nen dong dong le. Lasi CM kaningje alam arjulongle di. Ekdom achethok arthu dak rang dak penang lam ningje pasikri. Rat atum matha pon det tha, nanglitum kopilo non apor kipuji, kopilo non apor mathaji, kopilo non apor ilitum kamunthi nangji. Laso asong aphan ilitum parem vek nangji lapen Sixth Schedule IAS retire J.I. Kathar aphan APHLC an pahai nang. Neli YouTuber S Inghi channel pen ta lasi chiningrilo. Nanglitum munthi ponlo. Lasi option 3 along damthu nang. Option 3 along damthu pu abangke alanglitum kaningje ahokpet Meghalaya border pen Karbi Anglong, East Karbi Anglong, All Karbi Anglong ke longle nangpetdetlo. Seta chimuning seta pipe pu CM lam ningje naklo. Ante APHLC atum lam kaningje alamthe arju tha, kedamtang video atum neli langvan pinang kol arju pon-ik tha. Lake Assam angkang nangparlodetlo ke. Nagaon district si dak ke Karbi Anglong a-border ke lake nangkapraklo, nangcheraipidetlo. Lahenlo CM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum longle inchi isi pipe pu kaningje ke lake, la non ke lake panchayat election nangbikok ke lake alongle aphelang apirthe si pacheraidet ateng lo ke. Athema lake democratic country dak ke voter atum si dak ke kebidunlo pu tangte lake ami. Lasi alanglitum kaningje alam ahokpet. Alanglitum kaningje alam ahokpet, lasi nanglitum munthi ponlonglo, nanglitum kopilo laso dak non kipuji. Alanglitum alam kaningje heno-o kali lapen me-o. Alangli chimuning sita Karbi Anglong alongle pipe lilo, non bang nangparlodetlo. Nangparlo bomla. Chimuning si li mane chimun pho ta pijokji ilitum. Non ateng ilitum dojoi Karbi angbong si lam thama dobom pulote ilitum keheno angdak si dokokji. Si angdeng along kachethan damji alamthe abangke Tuliram Ronghang kipu alamthe abangke lahelo. Angtong Ingti aphan election ahut nelong pensi poisa kepon mate nesi poisa pidun pu nanglam choba. APHLC aphan kadavonji aphan klem nangne lapen chobai nangne. Nanglong pen poisa ponpe APHLC atum ke. To tangte alang kachobai alamthe arju pon-ik tha. Haji aphan Angtong Ingti si poisa nelong pen kepon. Nisi pidunlo kerapdunlo. Haidet aphi nelitum eviction detlo ke ente. Haidet pen aphi ako alangtum abang ke nephan nangton purong ke lake. Lasi nangtum abang ke la buji pakka nangji, neli ke pehanglo ke. Elwin Teron pen, lapen ke Dhorom Sing Teron, Doctor Dhorom Sing Teron aphan, je PGR VGR along le aputhak, High Power Committee along chingvai rapet nang, mate hadak nangchingvaidunde. Lasi ladak kipu alamthe nangtum arjupon longlo. CM kipu kaningje, angho pen kaningje ke nesi poisa kipidun. Ante eviction si timi ne eviction lo, eviction te nephan nangtondet mantule eviction ke. Eviction pute theklong angpo. Nangtum munthi pondet non la kaningje alam. Bisas nangne de. Lasi so guys, pini abirta ba, adap abirta ba la-anchot lo lapen lang mesen metan nanglitum subscribe tha lapen like, comments pitha lapen chokche dokok te nanglitum diya bo pusi neli ning chethelo. La-an lam than masi, lam kan kol kardom.